Колонтотер он тердис кюнен, неделя кюнен чеппер, кюнедолтер бихеги, кехенги бери битин сагалывыт. Он не мен бюгенгі гальчаттар бұттан бир итылақпын. Того огону гендерни ити кылғата бейхат турдыны. Тешедов дұрыш, ән олын гимназия директорын бұгатын. То білінге үйе баласқаннақ сайды итігар, бейхеге сыға нұрода аяқ саннақы бұғытынан, бұ нұру бұғытынан қалар бұт туғығар олығы, онына кысоға туспа итілден, бо волоконо ерки бігітнан, кисоно далбар хотом бігітнан і тих пінан. Антон, ти репіт бігітнан не так ніги надіх, давай. То мені не трем бігітнан, блінню я як дікти, альбак па інформація, колен голор бутун мілерин, потом боку я дія кахеп, вона олігін кінет белер, белер, міхі кім не ахпіти біхі, хай дах ліх тах пути дін, гендерне воспитання га кінет пох біліловер. Анон бұтығынан бігігі сегілі кәпсет еқпет, көндігір әтшілер біт бігігі бүгін олы ол күрді, күз күрді кейті тұғынан кәпсет еге бұқа бар кетін ұңыра бұт, WhatsApp бұт нөмірі олар иббат, студия бұт нөмірі мие әрен кәлер кетін кәті әр. Бігігі бері бітін, сағылы бұт. Кенді көрәтші бересеті көліті кәнің ағардымын ұйтабын, онына бігігі бері бітін ағаға сефир бітін бүкемге сағылы бұд, кеңі сәті час 15 мүйті болла, күнді отырыттың ұйықы бүгінгі күнгі сәті хиләқті қаспыты болу ден, аған әрері болу ден әріні бін. Чәппер кеңі бүгін әпіпі күрдің олы тұспа, күгі тұспа тұтан иті тұғынан кәпсетті барияға онуға. Түрден екі тұт ағыз тұғығын сәтті бігі студияға нөмір біт, онуға әрен кәлінгі тұйтылардақ бұл ақытыны берәрін, бүгін олы сәрбәк әлжеттардақ бұд бәлерін сыналарын үлістектірі. Оны тағынан WhatsApp-ке ме сыналар бітін сұрыйын, бігі бірі кемігер баттағын ақпатақ бұтына дағаны, бұл әлжеттар бұтығыр тұғаннақ етінерелер қаян дағаны тиелер. Қытатын сөрің, ағыз 914, 219, сөрбекке 612. Жау онына гендеріне ете туған апшесінің ұлғытыр бапыросқа керек бітініне бір толқүйдатар кәпсетіне. Көрдірек бітін бағыра бұт ұлқұрдық. Білергі құрды бұл күндерге бігігі кен тұттар бағыз бұт. Ирман Димитриев сәттуын сылын белетәмет әлбәк тірәйінер тегін біспаққа салғаналар. Онуға Дарава. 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 Это меня урод, это же джаннат. Были карьеры, отдых мне на били корен, били серетим. Били им была корен, мне на хай верду менеген. Били их анна варды бит? Уш хадынга вара. Уш хадынга. Да. Бара нехан капсет, ях бит. Да, то улады. Таха макен тутта кебит. Мен мидреп, ювилея бола турат. Деме терехим бе обу Аллах. Мен болла анаттан кинини бу кини олорон аспы кемигер бар бынан кен туттан туран би дели тутуган турат дахпын театрга көрсөммүн. Онтан эн болла анаттан ара алтыс бу тахан болдук дахпын. Дети, Роман Михайлович Дмитриев, это банда кирам корка кирам барамыт были бу это кайда компенсон дахпын тиеп. Он улла кини были نهاد دخ بیست جند دا ارزشی اسپرسمن نه گندرم من دست سوی این راست کرستی و توی نفرتی که لر بود اول بود بیگاه هنره که توی چکر لخ من نه جند رو بود ماسکو ولی این نه جد وقت نه بیرون نه چی بو تمارست دایب کنده جد دایب که داخل اجازه چی داد چی داخل لر کتین اتختر دیابد. انتظار نرمانی میشه بهت میابو چوی هدیان آلر بلندی. انتظار چه کنی کنی که چپتات بود بوده. چپتات بود من چپتات تر آلر بود بوده و نه چپتات سپرتمن نه درور بلندی نه خوبه. و نه لحاظ سپرتمن گام بلندی نه آلر چی باید بهت یورم کتنه انتظار بهت مسکو اختر تو برات بیای مسکو پستیکی بوده دی. Он на этом был, что его сахата галеди, хаянда бар был в тахте. Тема на наркотики тридцать тепте. Он был на Андрея Ивановича Шапкин. Он на Вячеслав Михайлов тема Москва лора бизнесмен, его он на те. Манна тетер тары дел, а хотя он хотя хана тары утен. Он был на Андрея Ивановича Пизик. Он философ.
Меня нам было его руногоргун таран руданан хака хруктау муктиен ол того я бирен ол арманда хаотон нактисен. Хака тогда баре виткен трусо ханаде виткен он тон были манда илтве представители было ходен кирен ол гордума россиянига капсен питигал и тогда туаре были лилдер виткен. Он утюг это тогда киллер питерок кибли сокунга, манит тогда баллади. Ю Россия один, да? Россия, а? Он у меня бесина, бени киллерин дюйтепте, бени тогда битбу, а я ханка толкай кустя тогда дюйн, тенгри дюйнепте. Он у меня на бетте питерепте, только его, он робоха бастан храмда тутун дюйтерепте. Jod tak kalau mian kain, honda waktu kalau bu, kerana itu tuh kanada, dir, mana gua mian belanda, bu, dia mah penuh hobi nato, nama bu sportsman dari businessman ni tu ramen, kerana kacau mian kita tu. Aha. Cepat tu, mian kacau belanda tu tak belanda, nanti, nanti nanti, atenya tidak kena makan, aras. Tuah kabinis menerka, ulahkan seperti menerka, enggak hujan betul, kemudian kontes cuit, kemudian. Wanda walaupun tenggelam setiap saat asyik, ego mungkin fondas asyik, kalau berubah cek diri dia. Cuma lelaki, ada tuah kanda tu tapi cem bola, mana mana kahs, us khateng itu tuah kanda tu je, tuan tu kompleks tak cuit, us khateng lah. Оно было на ата хуата просто были усадьба едете. Оно было на театре касататастем было где-то. Оно были жиганская, Николай Канилов таз был где-то. Желтая где, агаратастем. Он только там, где Алла Тоттерам был таз, был храм готовый где. Оно было на храм Турецире сататастем, а там не были сататастем комплекс. Minitnya Allah hangat. Anu bila jalan betul dia betul Allah ambil tak kelaten tuheran. Najis argunu bagi anu mobil telanda kerbaucuar. Ini telanda kan. Mana kat teran ini nan. Kalau betul tuheran betul dia betul tu tak cepat. Anu tan perayaan bila anu okem Vasili bila jende mas dian keram betul kiri keram betul bila. Bila anu bila purutan itu terbet. Anu dia berharap, dari mana? Anu bukan ini bulan nanti tu akan jen, waktu ni, begini. Apa tahu ni? Biar, anu bukan jauh, ni bukan malu biasa, lama. Kem, bukan jadi dengan acap acap beli. Dia benar benar dah lakukan desainnya khusus ni pas. Kem senta, okay, kerja biar operasi orang kene urut dah. Tolong sebelah ulahkan mas keram ulahkan tu. Ini jika bila ni mihin berat ni mihon berput. Mana begini tu? Oh doktor, entah bila ni tu. Wanted bila rumahnya. Mana begini bila ni tu? Tidak ada tu. Keram tu tu kan ada je darah lah. Entah bila wanted anak tu beri tu keram. Anu bila ni beli betawal lah, kalau baru kau betawal ni rete. Baru bila naik taral lah, arahanu cuma itu rimbal lah ni rete. Kalau bila jauh beli keram tu kan ada di sini, kita ayah itu ni rete. Mana kanan tu tu lebih betah tu, yang kena kirim naik tu lebih betul rete. Jangan. Arman mikhailu di sini betah tu orang itu ni kuskal sahin belian istana. Tak ada tu orang kena kanan tu doktor yang tu tak betah rete. Tu beli bila ni beli betah tu lebih pelak. Jadi keram tu dokah juga idaran lah, walaupun beli mete kelir aja hepte. Ina beli nana sahan turah hepte. Jono beli ina kalau beri yang senang nana dia kalau beri bih. Bu kian tu terkini bih kerja kerama mekanis kalau beri. Atun uye tu terkini en tuh kau juga ngetai. Oh tete bu sakat tegal liar ulahkan terus terus bu kiedia. Tapi bila sahaja ada takwa, ada himi takwa hati. Waktu terus tanda kene, waktu terus kita kene terus tanda juga keram tu terbentuk pasti kudian. Mana biar kene tuh takpet baru pasti kita boleh takpet kene. Waktu sahaja ada tarik. Kalau berak kene
спорт эрет угар бол бакка холора бетин бо хакатын норотун итегалиген улаталык күскүлөлөн хагалан испике хорок хорок холобре дерген итини холобре бит беттер министен би холобре билер кечик онну ке бит холобре олок күскүлөлө деп тегин беши тага бак болуктан кирен манна хорок сурян беги илтмен битер муньяка или баттан турар депутаттарга Россия витары онда бар депутат агуан бирганды кулактар туруп депти дитиген келибит онда төкөрөчүлөр бидер очогуна кечик бу Армага Михайловик тере ыксалтыган бир олор дирин колобора токпутун турурсан ийен өтүбилинен халкыга кынып бул халкыр ханалак бул анан бий төкөрөчүлөр бидер де ток тең тегил газ ото билим бала би эти уруну хурукта инна бул улахан дигне атага бүтүн үлөкөлдөр хатык тахпут колу тенгерине хеп халкы бүтүн үлөкөнөдө дөн түмөк бүтүн нада түмсөк бүтүн нада а түмсөк бүтүн нада ондо а төбилигин ише билдерилине батты түмсүйдү туган де макта иха макта Я эти курдук биеги сидам сирилах, а я нет чекивит Василий Николаевич Атласовых это Борома Михайлович это галга хайдахта курдук улябжан тухан кепсеттилер но хатан биеги это кевит Борома Михайлович это ник это галге бейте туспа болгамто уран уллеспите ол салганыр болдар дианиме баганалар диаддилер. Оттан бүгүн биеха манна ватса путигар олах элбах итикелер антву плюс абонеянган диан олах элбах кихурида онуттан биеге агабыт ону биеге салат утеп тер дехпет онуттан баарсыга ме лени дехтера диан биеге ханыбыт. Жаванна каюя вологону кысону туспа тутан ити диан вологону итиге манна элбах сурюлар киренерлер онтон бухатырдан аттакка бухатюхен онна бухатырдан аттакка маныккен. Билинги волого тога ухун онна наха катыңыр болулар итис аспытыттан эбетер кан улар итыттан эбетер дуден италлар онутта ержеттар бит ме бәлер сналарын техтере дуды кайбат уна сатават боланырлар. Үгіс түріппет нәр соғытық елер итен ұрылылар бақсы ғылына ғата босыр еребет, онына мандық кенінтілер. Онтын ғады тұспа тұтан болбатыр болуған әрдеттен қыраса ғаттың үліға өрет еққен ада. Ән қыраған ден тұлы тұтты бақ кәрі. Тоқ дөвлеттен толлан тұрбатғыны өрет еққа сөп, олыға қыраса ғаттың ағытын күтті тәңгі сілжен. Нада ол сілжен кене қарағанан көлін өрінер, оттың күйі әме еті бергілді сілжен бәйтін үлетінен қамнағынан жеғы оқы өлені әрдеттен үлілеті өреттіққа бидді үліға өрінер. Оның олық қыр үрдіғыттен әппет тұлын толырар ғыны өретек қанады ден күзді олда болын ден бұл саналарын сүриялар. Бұл күрді саналар ғытын сүрия неген күні доғыттыр. Оның бігі қылғыз реклама кәнеттен жә дәбет кемі бұтығар керек біт. Өсеті көліте кеңінің көнді көрәшілер бет, бігі бері бітін сағылы бет, онына теме бітігер де өктен әбет. Әпепі көрді гендеріне ете туғынан кепсеті бет, онын бігі студияға басты көл жаттыр бітін көрсөйт. Бағалысты, керегің манна, керегің орда құтыны бетді білігіндер тек бет, керің сөнің бұманан кер, нәде манна кәлің орынан кепсі. Де бігі бүгін әпепі көрді Чөке ханын сүйтігіл, ахан ұлырынан кебіз. Де бейді-бейді білгенер тейбет ол күрдуғы чүрапчыл ұғыттан анан менен де бұ темеға бәйтін санатын үлестері ұлыпқа оғы ұғыянын себедесе Екатерина Симоновна Иванова кәлі, оны жоқызға көріптен төріппет Геннадий Сысоев. Де бейі бастан кәпістебетін сағалық бұтеніне бұ гендеріні ете туғынан Джон Серге туғын Кыз күді олаттарын мен көрдіқтіні көзі наға әлбетлер көрірікі қоған бағайдан. Қайда құлары таңлары өте болы жа? Құқтан болу дегеніңі? Бұя сабыды үлдір әлбақ болы. Бірге боланы жерлергер бар-бар барта бар. Олығы болы жерлергер туғдағын баттар. Аның хокуан бартын ба бар. Еңгенен боланы ол қанмәрі кемәрі тағыстағына туғыр әсігігігінді дағаны бартын үйтіштіраф, бұштіраф. Анығы лоқ влияние әді, просто мен неге әнің. Просто атын омық сердеріттен, атын омық сердерігер оны бұлыр-бұлыр көттен бары қолы бұра. Күз күрдік таңнар олаттар, ол күрдік төтжар күргіттар. Именно модаттан. Анар атын әкеленер модаттан. Бұлыр мода дәді оны? Мне кажется, да. Ота өтік түйден барды білігін. Мода дейін қолыбыра бәлі подросты көмей өтіктен сөп. Атам білі барта корейскай мода дей, кореялар өтіктелер білі, корейстер бірі қайдары күз абразынай дерді оладдары. Оның өтіктенлер ол сабыдылы бұл ақтиханды ұнаттын. Тоқ бұл интернет абыдылы. Офисы бұл ақтиханды өтті?
тохта дине теркам собе мен болтур турам. Тут кадакнан торды кайып болду. Ити болду. Ити уже. Яга ити. Жекергенге ити. Ага оролордук булуктак бо диханыбын. Ара ягата ок болду. Тагата ок болду. Ну байда тайм булуктар ди хелегин. Аймактардак болду. Инекен тайм мир ологондан бу ити акка хеп окман желательно толору ылгы итилдер тох ордук болду. Жеге жеге. Динга бү динга локко кайдагара эркеги туга тян калып курдук. Антан жекерген тен боллага ди. Жақтар хем бир. Анда жақтар сыялақты еркей сыяла. Оттан ике түттен болу дегенде, атай отто мен бем жекерген бер, мен бияга бүтүн өрө тутахты, ноголорун көрөлдөрү кереми. Нехелектер уруктан биле ол аны ити мен тилете теми тутай делер. Хем бир үлөннөн нөгө ити туралар, маны тега маны көрөлдөр баалар, холобора маны эркей маны көрөлдөр, маны билектер, эркей маны болуктар, маны уже диса таатаны көрө баренен. Арга муктарга барууну кин төп курдук болуп бийге хакалар көндү басып ат. Аа, сакын унтарулугун, унтарын элегинчи ураш кайдыр кинерлери. Итечинен аа. Бастатыл. Олор кайда көрсөлөр эрки итечин. Мунта бастаны ыра кантан тен билген келин. Аа, эрки итечин бир артист болукта кас бир итечин, артист атакка олор көтө бир үрөн хыртакка. Ага та хого олорго ага курдук киранды. Аа, тен эчтер баалдар, ундан тен бир ага курдук кин бир эрки итеген. Беребин. Волого бот кыскудун балагына же ити билден тура кухана болмайт. Волого бот кескиле, дия кодо бот кысогоно бот атаному анала, онун то вологоттан хим бир бапта такса вол ого кайда жонун нор отун же кергенинтен ия ага болуп отан. Ну хим бу билин мен эми ол бопроско билде ачы дисатор кетебин эгүлө дир үлага түмүге, аны ол хүбетче алынан вол ого итилден таккан Ахайда ага болуп аттан көстөйөгөн. Эркейден уну кыз оден улук туспай ылгалак булак бутти. Ол быгытынан туспа-туспа булук так. Инигенен айылга бутай дагы. Айылга туура бири курдук көрөм. Онну курдук көрөбүн. Онту туура тиги тогулун эти кайбы. Онну туура тиги офсайнан ти урутруп каттан общество эми жайыктак муну төрөп бүттер. Икке түттен. Ого ити тигер то иккен ылсык тактыр буди. Олин биле найлахын тақсар бағылақ. Эти оскола қайықтақ, или жетса дейді қайықтақ деп көрдік. Дегенен бары бірге хомоғылыған қайықтақ болды. Деді көрді Джон Сергей ханатын беге хитті бет. Оның қаджа хеге маңна түгімет әбен берек қатеді да. Текетінің сөнен, итәтчі бұхытна. Хеп. Үтеке хеннен, бұқа бары кеттігер. Итінетін Джон ханат арахынай. Ол ғынан баран хембер қайды ұяға ол болықтақ, қыз бола қыз. Онтан олы оны күхі қызды ете, денті половой тұнан айылға бербетінен ете половозрастной воспитание ден ұрқаттан бар. Оттан де бүйін кепсетеген әттен гендерні ете ден. Гендерні ете ден бұ именно социальный нормалар. Общество олықтан тұғыр әрдерін. Кыстан туга ирдирин ол нормалары толоруну беге бу итечилер төрөпүттөр итемиджекенери төптөктү итепдеги гендерине итини бириктеп үчүн. Онто механа бир тинеме көрөтчү хүрдө чөдүк этте крахастырттан тегергер генетти бат итини бир бол. Ты сергер хүрдө тон уолу ите условия бар генетти кини онна болна ол крахастырттан десата халы көп. Менден ха хөбүл хевин. Сабатын гендерден кора сергер уолгон итеге бу хадда хөлө бар. Мен санаға түріп бүткей бүйтіне. Үтек әнен, мен әте тұқтары респондентар әппетерін күтті хүбілігі бен. Білігіне ұяға әлбіқпа информация көлер. Біге олар бұд әте информацияны ұрағыр. Отан тұқты қайбы. Атынды қылыналылар бұғылақ. Кәдік арға дойдуға әте ұжы ұрқаттан бар бұла маңына кейіп бетті атан фильтрациялы аваттар ден. Турат түр барахын инден олеген боллагына гендерне воспитание во-первых кредит тепкетте социализация улуктак бул эро кеги мен эркевин кыз болда мен кызпын ден үйрөнөн уже олуктурго турунуктак тара отан мухмандык барахыл мухмак барахыллар аха мен кайдакпын мен токпун мен токынлар адакпын задачалакпын ден оннук мухмак буран бетин булмак керек конечно кайдак Улахан артык үктене. Эти деревне бямты деревне олабын олар мен деревне атакан итилдер атын сайылдар, конечно, но онна олах атын ситуация диганы, онна кадикты үле бар,
эти папа убайдар холобурдар аваллар, отам бу коракка оннук жайыта аяк болан гендерне надо было диган. Холобурак корат сирге. Корат именно корат сиргер, да, маннык. Ча холобурак сирге нади хана атычи корат сиргер гендерне ити бар бухтактен. Чурапчыга хеге оғыс адыгар итинник холобурдар баллар теди, оңгора хаджи бухтар. А, баллар. Жара хаддага тен. Эти 16 халлаққа беге именно там проблема куды болды, ба тэйбе метлер тоғын аха хиннега сухын олаттар баллары, кыз куды олаттар баллары, ден ити вопрос общества проблема та болды ти. Аны бир үтінен билен ылан көрдоха, конечно, аха чой көрдө Дүрі бол батақ, хоғытоқ, нелер уолы едір құлымырдарын халдақ. Олен бұл олаттар баны әркі болғым татын, әркі влиянетін кені құлымырын ұлаларын хағайға. Дентен баның де, бігі ол детсаққа 16 халлаққа анкета түмігінен олаттар тұспы етін көрді қайда болар еден. Оны білден тұран детсаққа бірді жақталдар. Жиға нелер етелдер тұсын тұғын бұтты. Олен балана қайда қынамыз әркі тұн көрігітін, кені тол көйдағының кердерді яғанаттан, беге десағы бастықынан ике әркі баспытатылы болып бұтты. Оны кенерген амыт 16 олу, оту иден аттам, 100-16 хастары деру олаттару қолы бірдамыт, отын тұспы группа ғынамыт епіпіт. Оны бұл олаттар білен үхіз түрлі сылас көйенелер түріпітер әтелілер олық атыттар жилдер. Атыттары тұқа көстер? Атыттары тұқа көстер. Хүрдәк бәлері ханалақтар ден. Оны да қанса кердерлер оңырбыттарын ден. Бәлерін кердер оқсуғанды болуын олаттар болды ажыбатты. Қайыр туғынан лидерлер тақсалар, қайыр үтінен кемір қолы бұр болар, етінде кананы бәлерін бұлалдар дейіндер, әрті месерін бұлалдар ебітшілдер. Оны қолы бұра бір үтінен десақы білінің күйіс айма бүйірді ақы қырайда пінтетті ғыты қоту болап бұтты. Қазір білі баттыр күрді болу. Баттыр күйіс оңынық, оны итәтшін Тағылтынатын ғұрпа қалды бұтта. Білен бары берге хаджалар ғынан баран, ол ике әркі хеттен бейдісті Николай Николаевич Василия білеген бей өріқтеген педагогеден бейхуләді хеджар. Күні олаттар күті тұспа жарқтанар. Әркі хинавықтарын берір, бұл терілдерін білегенлері, туризм бар, қолы бұра, оны тұн ұханарға, молотуғы тұтарға, қыры бұхычаны тұтарға, өрден олаттырден авықтан алдар етіндік кінан. Әпті, әнді дейінті чөй ғынан баран, аны олақ әдделіні тұтуы дейінімін әме хочу әбілі әбәппін. Отарабын. Кыз әркі әттігар, әттігар, әбітер ола әттігар, әтті бетін кыз күдіғананы әттіғ. Бетін ауынны бұл ұқтақ. Мен ұқсуға жоқ ұқтақпын, мен ауыл бұл ұқтақпын, тұғыр әті ұқтақпын, ем көді бұл ұқтақпын дем бітті. Онында ол оғы әркі бетін аруны өтергеде лидерске качыстын бетін кеге негеретіндік бұл ағыздарын ағыр, қыз аттығыр ғыджан кені бетін күстіяқ құды ғананан, бұхары ұрылылықта құды ғананар, ол ең аналарынан өрепіттіхін кенер, хем бір қолбу, қандары селімнехер, сетімнехер, бірге оңыр тоқтыра бар болықта. Түрге бар болықта. Просто десака люта, кота десака люта, гитару от табар холбана люта, конечно, я костер это, что гитара алдынык активный, дарула бар, ол аттар булдана. Бля, кис була. Да, кис була, да. Балдар тух, тарды дейк. Лата, блин, була нам гендерное воспитание керемет. Сахат скола тигар олох ол аттар баллар, учуталлара эмье эрджоннор. Улары, отан, Оғылар бұллағына үйерек өті баралылар, үйерек өті білі олаттар, олаттар ғытты ғыллендар. Айдары алты халылар, бұлсалылар, бәуәлерін ұжы тұқтан керен баралылар, үйеретен керен баралылар, білінгеттен тұқтан керен баралылар. Самасызнанияларға ұлағатан ер. Оны хен өттен өдір бұлақтары де бұл бігі олаттар деймі? Да, бігі олаттар деймі, сомағы ұлақтар ұжы. Білеген қаз әкіз қасы, да? Басы қасы. Да, басы қасы. Аңа басы қасы кейді, да. Өрек өте барар. Онтан қолы бірі ән санағыр, бұл қолы кезен сөйінің айтеніне бір өнер түргілік бұқтақтар дейір. Отчығыны айықа әнік бар бұқтақ дейіңі күнді? Да, тұқтық, внеурочный бірі бар бұл дейіңі қта. Ол аты қолы бірі бір үскол аңырды солтыры ол баққа қылағынан рақсы болын сөйті? Ого, бәпші, үйірақ ең тұғынан тарисы баққа просто апчейнеға
бар болу дегенде. Гироскола. Холобры детсаха олар түйес астырттан уже оролла хонюрга онюлдар. Хе болады ине бола, аға бола. Итіндік ол иен оролларын үлестен иен кірай дәртен оню ернер болықтыр. Декіс оғы туғырын орор, ол туғырын орор. Онта бар туспа баран қалықты отыр елдақ ла оня бар. Нар бұл туғы жеваттар, нас бұл туғы жеваттар. Кенер кенекі ұл ағата болаларғар, кергем болаларғар. Ите апшене, ите сыған ола қырай дәртен нада дегенде. Холовыра күхі бас түверінер егерден күрдік. Онны көрді. Оны именно оны сыхын өскүр бастырыр бол бака. Кені мана хатыгыры бітчен оны көріктек. Кыз баланы ме, именно папа келені, баттағы бі келені, жәкіне хатыгық тақпын. Енде де детсақы ұлақ бұл оңу, балғылақ бұл оңу. Өте күрде халбағы олығы оңылдар олар. Етінде қаянданы екі бол, кен бар болықтақ жа. Оны бар болы. Но біле скола, главный задачалар кенлер үйренен били, навык, ұлақ әлелер болады. Только итіне осколаға гендеріна тоқтылар. Ылалар, а потом была у него урочное время уже совместный театр там кружок. Биһиги гендерни ити туһунан кепсети битен салгыбыт, кэриен кэлин тёрдэни кэ тутагыс тогохон сэттэ, бэгат итилэр гытын берин этэнэ сыналар гытын үлэстин генин рабыт. Күнү көрөчлөр би биһиги ахага сефир гүлэлибит. Бу хабириге онон эхиге сыналар гытын үлэстир гыт олус үшүгэй болот. Оно ха кепсети кытын отта мен билеген бу биһиги нике жаттыр бу тепеттерин курдук холубура оглори итиге эркихе эми хаяндаганы бар болуктак ден билетэтилер. Бу олата холубура болого ититигер бу эркихе сабыдылы күстәктен. Онуха бу горны лухун мағарас тулукчан оғы садыр кинин дире салай итеатчы те. Айттал Никаноров бихеха бу вайберынан тақсан лорор жара айталы гитаре білеген сөзді. Қайту кеханан айтал? Ага. Жара айтал, эн оғы садыгар үлләбітін тэхар аттаны, онна эркихе бұхытынан оғы садыгар үлләрген солтатын қайдақ күрауны? Исатын левитим алты ел болды. Айраппы тебе тағы. Айраппын бітіре таны қолбыра бұл үзе оғы ямар. Өте үзе үйе үстегеніне дәкіттен үзе білбетін қолбыра бұл елдені талауын де, онын дестакі бұл үлеге керевін де, қолбыра үйеріне әден практикалынар бар, даңын бұл дестакі практикалына әден әдеқа өбілі өйтім олағы төрілдеді. Айталай меха бағасты кірдігінің нәтері. Холовыра жақтар коллективы ғар үлелер қайдағай, тоқ ұстықтағай. Ато ұстықтақ дейтін, ерчігей коллективке дейтін. Конечно, оны мана тадылаған, оны қайықан адық, мана қайықан адық. Оны оны чүрекелейден де барлары көмілі Сегодня бьем холобургу на нитер был ланди холору. Ок, джере, бахал сте связка вар булаха видеон холба. Айтал баргинду. Айтал. Уу, связка бусна хала. Ага, все бит да булиген рейн курек пит. Джикаре, че бит кытты хары бит. Алло, сте бит? Траба. Уу, солдаттан. Ага, джере, санаган. Ага, эхе, Урслан Матвеевич якынап кейді. Бұл сәтті кепсеті болады тұрар. Сағаланда. Білінге, кәрінге, бейге оғылар бұты бар, болқамты ұр оқытынады. Ол болқамты ұрылынады ек әркенті. Бейге ұрыт сәветке кәрінге нелерді тағылар бұт үленен еппеттірі. Мен екіз қыластан оққа Жөліғе нұғыз сетен бақыды. О, кәме ханамын оғылырдың 100 орлақтын, 2 күстақтын, 2 астарыттан әне ке үлеттігер үлеттен бақыды. Оны соттығы олардақына, ұғыз алдарына соттығы олардақы күтті еәсілесәді, мейін көрінлер, табас тұтанлар, ебіге әкел, Ағау ролын үрде, оны тұрып кеттіргітті бейгіті тәңгіл үлескен. Сонды бұл итәтшілер күтірі үлілігімен күрдек мөндір әр студиеті генері бұдым. Оғыз ол күйдір жоғыра үш өй бұрлықта. Оны бұл мөндір студияға ете сақалу орнылары тағынан арас әт сейін өттін әтсайдығына, мені
тренажер оңыр бұтын, бұл осай көлірі. Аманның оғылар едер сүйбінде. Нонтан де түріп күттер тардыған, көзде бұрысылама кейіз күрдік, бейі оны етіге үйлеге қайынде. Оны оғылар бұл кәзін сайдандар, онтан бұл ұлысқа оған гимназия ағылдан. Мәне Филиппе Валентиева анайыз, оны сені туақтыр әме таба көрінді. Бейіға бұл түріпті бұрынан аға ұрылын үрдетіге үлілескен. Ол гимназия туғынан бейі көрсәрі олар ұғыт бүгін сәп, онын көнді күрәтші біт, ете кемзаңызияға туғынан бейі қаянда көрсетек біт, ете олады құлығы түйленнен ете туғынан. Оның қаджа бөбілеген мағарастыр айтал, әйге ол ұғыны етеге ұлықан болғымтының тоққы бұрағаты, оны бағалысты күрді білгендер әрі. Алло. Жабу табылы батақ болып бітті. Часы бейді бұры болан көрек қа білеген бұ айтал кенілерге шөй байыманық тоқ бар. Қолы бұра оғы күсту, білі күсту, әр күйеттін қаяндағы бұлтур күстуыр болдыға. Жан оға күстуырған аллақ шөй байыманық түйілген ұр біттір жар айтал. Кепсі оғыз? Сөйәттің ұлғызды тұрар, бейі үдісәпті құлғыра, ол ұны етеге тас әйгері әрәне әйгелер ма ұлғыр тұра, ол құрдық. Оны бар болчуд, отуыда тұтайчы дергені, отчуд отуыда оны құлғыра, ол ұға жұға санық әйгелері тәрі еқанады, құлғыра ұғыяңы. Оны ұлғана, оны ұйынымен құлғыра ол үлі білекті құлғыра. Жарығын? Әркейі тұғы өзіңіздің әркейі тұғы әтеқтағы, оны құлыбырай, үлі мейте кері болады, қырадағы, оны құлыбырай, үліға сыйынаны, хембер әркейі құрды болады, хембер ұлады қолы. Сәп. Жа, мақтал болуын айтал, робына тейті бітуіте мен бұстан қалдығын. Жа, тәйте күрдің қолыбыр әдеттен жа тұтуғыр, күстуырған аллақ, онына отүл әтігаран аллақ, етіндік тәрәхінері кенілер оғылырға оңы бұхытынан етіне бір әбіттен әтті. Жа, білген аны, осқолаға оға тәрілтетігер ұхуя, өтін әркейі ұролың тұғынан бі Манна бігеға академик Киринске атынан аматаға лицейгі әлбәқір кейі жұты өлелер, оның жебі онтанынан менен келілер бағалысына. Түкенен? Түкенен. Оларынан көбейді. Білгендер тиви толқұрдық Николай Николаевич Петров, академик Киринске атынан аматаға лицей директорын сол бейтші, оны Платонов Петр Семенович, тіреетші педагог лицей өпісіне көден. Де, лицейгі егі түй әлбәқті ерді? Бігі оқсайын Әті өпсі бет коллективтан үйбе бұрғаны құрдып болыр. Сүйбе бұрғаны. Ол құлғыр әлбәққі тәйеқа қаддық тұғынан жайыры, әркей әлбәғі? Әркей әлбәғі ұсколаға да болуын, оға ұйаныңыр да болуын орылы сүрін дейіні бұн. Өсенің өте оға әркейіне құлғыр ұстықтақ жетігері болбаққа ұсколаға Өтеті қолыбыра сколаға әркейі әлбәқ болықтақ тен әймет әғын. Әте тегі қолыбыра ән үшітал бұғытынан тұғы етілі әқынен, тұға бәрін тегеді? Әркейі әлбәқ болды де. Мәхна бар сколаға әркейі әлбәғі ұғыны үтші олан ол ұғыны етеге сүрді құлақан көмені өңінің ұрыр дейінің. Қолыбыра әте бейі үлебітігер традиционнай тірәхінірі ғытабыд. Құлабыра баянай неделеті болар, әне ұллағына ұлаттырым ұнямыд, ұсколы ұлаттырым барларым ұнямыд, еңір ағынай түйімектір, дәяқ бірақтырым ұрабыд. Құлабыра ұздушқынан ұты, тұңын қарынан сүйірі, өтіндік күрақтыры, оны тағынан өте күхін мұз тұрда дағанды, бірі ол өтеме ұлаттырық мұнқаға Оғыты дейін. Де, оның құлғыра ағата ұлға құлғыры біле қайдық барырый. Оның кейі болғымтының қайды ұрықтыға ұсқолаға? Ұсқолаға де. Құлғыра ағата ұлға... Әй, ағата ұлға. Ағата ұлға ұлға... Хем бір... Внимание ұрылықтақ бұла де. Ол ұлғыны... Барларытты мандық туыры тұппаққа... Кейі ұчутал... Әр кейі ұчутал бәйте ұлға аға құрдық болықтақ Оның тұн, мұ біліңе келін технологиялар, хайданлар арағына тұқпы бар болды. Құлымыр арабыты техника, тұқы ракеті моделирование, суды моделирование енде өкірдік.
Олонна нек атаху олару сенан тардан. Эрки олабра. Ага. Бәте тардан оны үйретектәк. Холору бу харскалы гыдын көрәбит. Тетинне эти холору бу баянны приджеске де итеге буллун, бойылгага да хаджигит буллун, эти работа техника, саңа технологияны бағалағыны буллун холору хайда қылыналар еголор. Бу айылгага хаджигіні егін етіндік холору олығын ұтыс потутан ете көрдігі. Тетіндік тірәхіндер мероприятиялар кәнтен оғылар тұқтыра сүргілері көтігілі Монголан келдек бетне бәйләре мондык айылгылын әр җөнүктә әр җөннәр булган җавап бойы. Аны әр җөнүктә айылга алты халлардан үрәләр көтәләр. Шуны әйтим Монголга кулы бар хәрәкәтләрне җирләргә дип үрән көтәнә келәләр. Булыкта хәзи тохтым булыр. Илли тутурда хан келдектәрне дә дөрп итә дип үрәләр олар да аны астына келәләр. Отын кулы бар хәгече чөтүгәр мондык күрдек әйтеп үз күребет. Гендерне әйтеп дин әйтеп твитч булу ул күрдек туспа кыгы туспа денди. Арай холубра скола чевопса идини болу нерери кыргыттар туспа жаргынан холубра. Олаттар холубра туспа идиндик жаргынан бары. Ойту ону албетте кахап болун себеп. Аха. Индик этини албетте кахап. Той дакына ки олого онна кысого интересстер атнатын булай. Эти олого бетин хөбүлүр интерегер холубра робот техника болун. Эти балыктагын ол түгөр бете Илсан түрөн жаргынар дук булла. Кысого буллаган эме. Мастерской игр олар дүнти. Истенен хеп кулуп бирай дүн булади. Сөй биха көрөчлөр бу кытты халар аны стеңер алло. Истебит? Ага, истебит багыста бен санаган эч. Жа истебит. Бу буйым коракколо ойло бу. Олор. Жоз Аллахам да жоңга лейле көштө. Анто олго вообще үйгө пигара бар. Жо хол ол бир дигер жер маска эне өлө көмөлө яктанса. Анто пигала Сөп, мақтал санаған әппеккер, күрдік оттын үлінен етеймейте бір сүрін түрет болар. Оттын құлыбыр жа әр жоны ұсқолаға қайдықтардық тақпыты? Тоғы ұсылу бетер әлекті ағай? Әр жоны ұсқолаға үліға тандырғады. Сқолаға тандырғады? Тұн, мен ауар, әр кейін бір жегергені нейдер, қақшы яқтақ, әлін бастадан тұрын бір қамнас үлдік болықта болы. Қатын білген қолуыра сколы шуталын қамына әшей болу бұдақта. Білген тұн қатақ тек әуі. Тұхын ұрттық әмейінен тұн. Сөп тек әуі. Отын қайдақтардағы тұй бұл маңын кәл бақы әрдіңі. Тұғыры бір сколыға бәтті үрбі бірген кәл біде бітті. Бастан тұран тұн үлеместерді нәді ұлайды. Қаз бірді кейіне үліған ғырғыр. Оны үлеместерді бар болығына әдер специалист кәрін үлдейіргер шепчекі болар. Оны мұнда кәлдіғана, үлігі кәлдіғана бейі коллектив бұдығар. Қолыбырым еген аға кәлдіғанды коллективка. Мен бұлдырын көрбедім. Бұл әлі кәлдір бәр жөй байты коллектив аяқ әстек, бәйетін кейетін көрдік. Аты мен бұл ұсқылы бұл пүсінге олауын. Ол ең бәйелерін кейелерін көрдік көрсіліктерден алыс. Ол ата қолығыра білімі әлі хиджар жон көрсіліктері ме олақан өлі өлі Сөп оны тұсылу бетерілді. Сөп оны құттын бұл етігілер керен әрелер, оны бігігі әме бітәк түймек бітер, әкеліктің кітері көрсі өк бүт, оны тұқырый дұқ бүттен әрен әрі бүт, бігігі күні дұғатермен реклама тұқты бүт, ол кәнеттен кәпсіте бүттен салғы өк бүт. Бігігі Уолын гимназияттан сүрбе 5 ұлыстаты аңырды солаттыры өрі